Pribadi takwa adalah kemenangan nang khusus dihadiahkan Allah kepada urang-urang nang beriman nang telah menjalankan ibadah puasa. Demikian kultum Ustadz Rida Hanifizi di jeda salat tarawih malam ke-29 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Kiai Haji Ahmad Dahlan, Banjarmasin Tengah. Mari kita umpati habar nang satu ini. Bulan Ramadan kada hanya menjadi ukuran sukses atau kadanya seorang muslim menahan lapar wan dahaga, namun bulan untuk membentuk kepribadian agar mencapai pribadi takwa, yaitu mematuhi perintah wan menjauhi larangannya. Pribadi takwa adalah kemenangan nang khusus dihadiahkan Allah kepada urang-urang nang beriman nang telah menjalankan ibadah puasa. Demikian kultum Ustadz Ridahani Pidji di jeda salat tarawih malam ke-29 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Kiai Haji Ahmad Dahlan, Jalan S Parman, Komplek Perguruan Muhammadiyah, Banjarmasin Tengah, malam Sabtu 29 April 2022. Menurut Ustadz Ridahani Pidji, melalui serangkaian amalan utama di bulan Ramadan membuat umat Islam semakin dekat dengan Allah. Lantaran Allah menyukai amalan-amalan ibadah di bulan Ramadan, salah satunya berpuasa. Karena amal-amalan akan menjadi pondasi bagi kejayaan umat Islam di dunia wan kebahagiaan di akhirat. Ustadz Ridahani Pidji menyatakan, Ramadan sebagai bulan pengampunan dosa-dosa wan datangnya pertolongan Allah, maka umat Islam semakin dekat dengan kemenangan, sehingga puasa Ramadan harus berhasil membentuk karakter takwa nang dapat mengantarkan pada kemenangan. Ialah takwa, ialah kemenangan yang khusus dihadiahkan Allah kepada orang-orang yang beriman yang melaksanakan ibadah puasa Ramadan. La'allakum tattaqun, agar kamu Ustadz Ridahani Pidji menambahkan, bagi yang ingin bepergian atau mudik lebaran diingatkan untuk tetap menegakkan ibadah selawas dalam perjalanan, baik dengan cara menjamak maupun mengqasar salat, agar ibadah tetap berjalan dengan baik hingga selamat sampai ke kampung halaman. Karena kita kada tahu, ujar Ustadz Ridahani Pidji, apakah waktu ini adalah waktu terakhir bagi kita di muka bumi ini. Bepergian silakan menjamak. Menjamak itu menggabung dua waktu salat dalam satu waktu. Baik jamak takdim maupun jamak takhir. Silakan dikasar lagi. Dikasar itu meringkas. Yang empat rakaat jadi dua rakaat. Mudah. Tapi jangan dimudah-mudahkan.